rasinn seki nou'nn vini, tou zenerasion seki finn pase, tou nou zanset rakonte, koumsa zame pa va bliye. Dan nou rasinn seki nou'nn vini, tou zenerasion seki finn pase, tou nou zanset rakonte, koumsa zame pa va bliye. Mo papa rakonte, la mo mama rakonte, mwa mo la pou ekoute, ala mo isi rakonte. Mo papa rakonte, mo tann mama rakonte, mwa piti pou ekoute, ala mo isi rakonte. Mo papa rakonte, mo tann mama rakonte, mo piti kouma vini, mwa mo tom asize rakonte. La mo la rakonte, rakonte. Mo ena mo papa rakonte, rakonte. Mo ena mo mama rakonte, rakonte. Mo ena granmama rakonte, rakonte. Vinn mo gran frer rakonte, rakonte. Ala mwa mo la rakonte, rakonte. Si seki ti gran zot ti gard sekre, seki pe leve pa ti pou kone, par manier zot ti pe rakonte, azordi mwa mo pe kontigne. Si seki ti gran zot ti gard sekre, seki pe leve pa ti pou kone, par manier zot ti pe rakonte, azordi mwa mo pe kontigne. Mo papa rakonte, la mo mama rakonte, mwa mo la pou ekoute, ala mo isi rakonte. Mo papa rakonte, finn mo mama rakonte, mwa piti pou ekoute, ala mwa mo la rakonte. Mo papa rakonte, mo tann mama rakonte, mo piti kouma vini, mwa mo tom asize rakonte. La mo la rakonte, rakonte. Mo ena mo papa rakonte, rakonte. Mo mama rakonte, rakonte. Mo ena granmama rakonte, rakonte. Vinn mo gran frer rakonte, rakonte. Ala mwa mo la rakonte, rakonte. Donn li mama, donn li DJ mama, rakonte. Alala, bouse fifi mama, donn li. Ala li la mama, vini DJ. Alala, bouse mama, donn li. Alala, donn li DJ. Rakonte mama, donn li. Sa bone, ala li la mama. Kouma mo papa trap so lagitar, mo granmama li sant so roman, sakenn a son tour nou sante, sa mem manier nou ti amize. Kouma mo papa trap so lagitar, mo granmama li sant so roman, sakenn a son tour nou sante, sa mem manier nou ti amize. Mo papa rakonte, la mo mama rakonte, mwa mo la pou ekoute, ala mo isi rakonte. Mo papa rakonte, la mo mama rakonte, mwa piti pou ekoute, ala mwa mo la rakonte. Mo papa rakonte, mo tann mama rakonte, mo piti pou Ali, mo konper. Waw! Bonzour, bonzour, bonswar zot tou. Bonzour, bonswar. Ouf, quelle chaleur! Ouf, quelle chaleur, il fait chaud, vraiment chaud. Et quand il fait chaud comme ça, moi, je suis bien décolletée. Ah, tro so, bann ki pe kwi dan fre laba, mo bien sagrin pou zot. Bonswar Thérèse Corvert, bonswar, bonswar tou seki pe rezwenn nou. Mo konper par la mem la, mo pa kone, per fre, mo krwar so kouran pe koup koupe, me li la mem, Mario Paul, bonswar, bonswar zot tou. Partaze, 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 partaz sa ti live la. Bonzour mo patron, bonzour, bonzour mo patron. Alor, zordi mo atann mo konper ek mo komer, nou pou ena enn komer ek enn konper. Anfin, mo konper, zot kone, nou pou ena enn komer osi ki pou vinn avek nou. Nou atann zot, mo krwar kouran pe koup koupe, lanez pe tonbe. Moi, j'ai chaud, mais je vous dis franchement, hein, il fait tellement chaud chez moi. Oh, je vois pas trop bien. Comme dirait Yone, mo kata zot. Bonswar, mo konper. Alo, alo. Bonjour, comment ça va ? Ça va, konper ? Comment ça va, zoli madam ? Zoli, me korek, me ou pa pe gagn so ek sa semiz long mans la, hein ? Eh non, pe gagn siper fre. E la, mo'nn bizin fer enn efor pou met sa la. Donk, bonzour tou nou bann oditer. Mo'nn bizin fer enn efor, sa kalite fre la. Mo ti ena enn radio gramatin, ou pa trouve, ti ena de, mo trouv de, trwa palto, enn lor lot, pou fer emision. Mo pe transpire, se vre, la, mo pe transpire ater, mo krwar, la. Atann, e ou pa tann tok-tok la? Mo pe tann tok-tok la, ou va dire, non? Laport. Non. Laport pa pe tok-tok ditou? Ah wi. Gete. Mwa, mo tann tok-tok, mwa. Mo krwar? Kisannla la? Rantre. Bien rantre. Bien rantre. Rantre, rantre, madam. Ah, tok-tok. Bonzour. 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 Mo bann vwazin, vwazinn, bonzour. Ki manier? Ok. Mo bien, zot ki manier? Mwa, nou bien, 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 bien. Enn paket ti mesaz pe arive, mo dir bonzour tou lemonn, e mo'nn al gagn enn mesaz ase delika la, mo bizin gete kouma mo pou, mo pa kone si mo pou gagn drwa afis sa, mo pa kone. Taler nou get sa, hein. Mwa, mo les zot koze pandan se tan la, mwa al okip sa mesaz enn ti kou la, hein, mo tann dir la. Dakor. Ok? Ena Onela, ena Jean-Michel ki'nn rezwenn nou, e mo pe dir ar fransman, fer bien so vwazinn. Vwazinn, kot ou ki tanperatir ena? Kot mwa pa koze, kot mwa pe fer bien fre. Bien, bien, ou trouve mo finn met mo molton tou lor mwa, mo molton bien ek so dantel. Oh, mo dir zot la, mo bizin fer zot zalou inpe, voye mo'nn so, mo'nn roz, mo lazourn roz. Ki nou bizin fer la, Clo? Ah, mo pa kone la, mo pa kone. La, nou pa kone, nou bizin get sa enn kou. Mwa, mo al get enn ti kou sa bann mesaz la, mo vini deswit la, hein. Just a minute. Dakor, misie Clo. Alor, Marilyn, get Clo, kouma pe fer zot zalou li osi. Mo bizin fer zot riye. Bann vwazin, vwazinn ki nou ti ena lontan, to rapel sa, Marilyn? Wi, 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 ti enn lot selman sa bann vwazin, vwazinn lontan la. Ti ena vwazin marye so vwazinn. Ena vwazin, vwazinn ki vinn de move zennmi. Ena ki vinn meyer ami. Ena vinn konper, ena vinn komer, ena sanz relizion. Ena. Marie-Rachel, bonswar, Julie, bonswar. Zot tou pe rantre, zot dir zot bonswar enn tipe tos. Al get zot vwazin, zot vwazinn, zot apele. Vwala. Clo, pa kone ki li pe fer, li pe met soz. Li pe met manivel dan masinn. Alor, mo bizin fer twa riye, be, lontan, dan to semin, to anba lao, Marilyn, to atraver. Ah, pa mwa, pa mwa. Sa pa mwa. Enn minit, enn minit, ok. Vwala, ok. Ok. Alor, dan mem semin, ou rapel lontan, dan mem semin, samem, ou ti pe rode kot sa inn ale. Get. Atansion, atansion, atansion. Anba la? Atansion, atansion, atansion. Mo pe trouv sa la, mwa la, mo pe trouv sa la. Wi, mo ti pe rod sa kot inn ale, mo ti gagn sa mesaz la, mo pa ti pe kapav retrouv sa mesaz la, mo krwar larezi inn avoy nou sa mesaz la, parski mo'nn gagn sa, letan mo'nn al klik lor la, li'nn al disparet, mo vreman dezole. E donk, nou'nn gagn sa la. Ah, mersi, mersi larezi. Be nou bizin pas enn mesaz. Pas enn mesaz, Marie-Rosine. Enn mesaz bien inportan pou trouve la. Mo lir li, mo lir li, mo lir li. Bon, atann avan to lir li, ena avis de forte pluie à l'île Maurice, mais qui ne pleut pas du tout. Hein, il ne pleut pas du tout ? Ça fait du soleil, ça fait du nuage, ça fait du soleil, ça fait du nuage. Mo panse sa avis de recherche la, li pa'nn koze par sa letan la, sa, non? Je ne sais pas. Les nou lir li enn ti kou. Be, mo'nn trouve inn marke alerte enlèvement, monsieur Jean-Yves Javier, âgé 61 ans, manqué, disparu depuis 2 mois. Nous lançons activement un avis de recherche à son encontre. Ayo. À son encontre, ça veut dire, komansman la enn lot fason, li fini enn lot fason. Bizin get so vwazin enn kou. Vwazin di palie. Bonswar Sylviana, bonswar zot tou bann ki pe rezwenn nou. Be, antretan, nou pas enn avi de resers. E ki konn sa dimoun la, si zot inn trouv li par la, Zot inn tann li, ou zot inn trouv li poste kit foto, kit manze, kit koko, kit laplaz, kit griyad. Fer nou kone kot li ete, parski nou pe rod li, linn disparet enn bon moman. Pena lemision Moris kot twa, tousala. E pa pou ena osi, pa kone kot li. Vwazin kontan kriy mwa, kriy mo mari pou ouver grenie. E Julie ki mete. Ayla. Alor, nou pou koz lor vwazin, vwazinn, enn tipe, molmol, nou pe atann bann dimoun vini, bann dimoun fini rantre, bann abitie deza la. Ek nou pou koz lor vwazin, vwazinn. Lontan, ti ena dimoun ti marye avek so vwazin ou so vwazinn. Lontan, ti ena dimoun osi, zot vwazin, vwazinn, ti vey zot zafer, toultan zot ti gagn lager. Abe zordi, nou les bann oditer dir nou, zot vwazin, vwazinn, ki relasion zot ti ena ek vwazin, vwazinn. Mwa, mo ena, mo'nn deza rakonte, mo pou rakonte ankor. Nou'nn viv ek mizilman, nou'nn viv ek Indien, nou'nn viv ek bann Indien, bann Tamoul, kouma nou dir Madras, Kreol, Laskar, Sinwa, tou. E zordi, an pasan, mo dir bonn fet a tou bann personn de fwa sinwa, mo dir bonn fet a goulo.com. E sak fet ki ena, ki se swa Indien, mizilman, Sinwa, Laskar, Kreol, Malbar, Madras, nou ti ladan. Ena enn ti leko. Nou ti ladan. Apre, nou ti fer linvanter, bann dimoun, bann gran dimoun inn mor, me bann zanfan inn reste. Me bann zanfan la, zot, zot pena mem relasion avek nou. Me zot ankor dir, "Assalamu alaikum, kalamamoun." Kan tou mwa pase, "Assalamu alaikum, kalamamoun." Wi, Mamou Cyril, mo mama pe apel ou. Sa bann kalite relasion la, nou, nou gagne avek nou vwazin, nou vwazinn. Ena enn ti leko, mo pa kone si pa kikenn pe bouze oubien kot mwa. Be, mwa osi, mo tann enn ti leko, me mo pa kone kot sa vien, kouma on di, bann ker pipien pou dir kot sa vien. Sa vien, sey al fer enn ti bidouyaz, to dir mwa si to tann li ankor, ok? La, eski to tann leko la? La. Pa tro, pa tande, se ok. To sir li korek? Ah, si, si, si. Non, si, ok. Ok. Me mwa, li pa zenn mwa, se lezoditer petet, je ne sais pas. Wi, mwa isi, mo ankor tann sa la, mwa isi, mo. Ok. Ok. La, mo pe sey gete. Parski kot mwa sa? Wi, wi. Be, petet nou sey gete. Ou resi dan trouv li. Mwa, mo'nn anile kot mwa, anile leko kot mwa. Donk, anile kot mwa. Normalman, sa devre ale. Donk, seye, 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 pandan ki mo partaze, tande. Non, se bon. Se bon. Tou li bon. Bon, nou pa ras nou oditer, nou pou kontigne, hein, parski nou a distans, hein. Marilyn, wi, mo pa kot twa sa. Kot mwa? Non, mwa, mo trouv, mo tann, ok. Ok. Ale, koz touzour, Marilyn, rakont nou twa, hein, so bann vwazin. Alor la, kot mwa, kot mo ti pe reste, kot mo'nn grandi, sete a Kuyak, Site Grigri. E nou res, mo'nn res dan enn kartie kot ti ena mazorite Telegou. Ek ti ena de fami kretien, apre leres Indien, pa ti ena, nou ti dan sa kominote la. Me dan sa kominote kot nou, nou ti ete la, ti enn kominote kot ti ena bon rapor. Mo pe dir a lepok ki mo ti tipti, aster la, mo pa kone kouma sa ete. E nou ti ena bon rapor, kot kan enn dimoun malad, to trouv lot galoupe vini. E enn lamor, dimoun ki mor dan lakaz la, so fami la, la, li pa fer nanye la, li. La, to trouv tou ti mama, to trouv latant inn vini, ti mama, to trouv sez inn vini, to trouv lot amenn ditig, diber, lot, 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 tou bann zafer kafe, tou sa bann zafer la, bann la fini rantre. Ti ena enn bon rapor. Ti ena enn bon rapor ki ti ena avek vwazin. Zordi zour, mo pa kapav dir zot kouma sa ete. Enn malad, to trouv galoupe. Mwa, mo rapel kan mwa, mo ti pe travay lopital, E kan ariv li zour ki li bizin al travay, se te kot vwazin ki ti pe kwizinn. E kot vwazin ki nou ti pe reste. Alor, pa bizin dir twa. Ena tou. Kot twa, kouma sa ti ete, Rosie? Zisteman, kouma to pe koz sa, to'nn ariv enn tigit lor lamor. E se vre, lontan, kan ena enn lamor, kot vwazin. Toultan bann gran dimoun dir ou koumsa, e ou bizin res bien vwazin ek ou vwazinn, parski kan ou tonbe, se bannla ki pou ramas ou premie. Mo krwar kot mem leko la. Se bannla ki pou ramas zot premie. Apre, me kan ena enn lamor koumsa, bizin amenn sa disik la. Bizin amenn dite, pou al dir sa dan lanwit. Bizin amenn dite, bizin amenn disik, bizin amenn kafe. Apre enn moman, ti amenn enn ti boutey map, tousala. Apre, serye, lerla, aswar, fer lapriyer, fer so lanwit, fer tou, me se tou zis vwazin. Parski bann fami ti res lwin, pa ti ena boukou transpor, landime ki zot vini. Seki ena transpor ti pe vini aswar. Me nou, nou'nn res enn relasion avek bann mizilman ki, ziska zordi, nou ankor ena sa bonn relasion la avek nou vwazin. Kouma Julie pe dir twa koumsa, so vwazinn apel so bolom pou vinn ouver grenie. Me kot nou? Kot nou? Mo koup nou konversasion, seki mo pe trouv dan sa, sa pe ekrir, zordi zour tou regle lor Facebook. Mo krwar vreman, zordi zour, vre vwazin vinn Facebook aster. Voilà. Atann, Fati. Voilà, Julie inn dir zafer. Se vre, koumsa, mo ti pou dir, mo not sa de trwa ti mo la. E aster la, tou nepli tou sa relasion vwazin, lontan ti pe louk dan trou tol, kan ena lager. Nepli trouve. Enn zoli zimaz, sa. Dimoun touzour pe louk dan laport, dan lapartman Paris, mo'nn fer so foto. Se rar, me se vre, aster la, tou zafer, to asiste lanterman, lor Facebook, lor YouTube. Lor YouTube, sa va ankor, se pou lafami, se prive. Me lor Facebook, to asiste lanterman. Lor Facebook, to asiste lager. Lor Facebook, ena tou seki bon, seki pa bon. Me sa relasion vwazin-vwazinn la, li nepli trouve, nou kapav aksepte parski sa enn zafer zistwar lontan. Vremem sa ti pase dan lepok. Me par kont, li mal fini pou mwa. Voilà. E Claude? Pou mwa, mo anlev leko, mwa, mo pa kone, sa mo pe gete, mo pe esey trouve, mo pa trouve pou linstan, sa ti zafer la, mo pa trouve kot leko la kapav vini pou linstan. Wi, tande? Alor, Claude, to ti ena vwazin, vwazinn, twa, ki bann anekdot to kapav rakont nou? Vwazin, vwazinn, ayo, vwazin, non, vwazin, vwazinn. Mwa, mo konn enn vwazin, vwazinn ti vinn get nou. Letan, anfet, letan mo ti ser ti leve, mo ti ser ti ne. Ti ne dan lakaz, zot kone, na Moris, nou ne dan lakaz. Epi mwa ki'nn fer betiz lerla. Parski vwazin pase, e vwazinn, anfet, sete, mo ti krwar vwazin, mwa, me sete tou bann, mo papa ti, mo rakont zot, mo papa ti travay CEB. E sete CEB, bann la pe vinn sers li, pe vinn get li. Donk, sete an septanm, sete dan lafin septanm. Letan bann la vinn sers li, vinn rod li, sipa ki dir, kot to papa? Pe dir mwa, kot to papa? Be mwa, mo ti zanfan, 3, 4 an, mo krwar, sipa ki. Mo dir bann la, mo dir vwazin, mo pa kone. Dir, kot to mama ki pe fer? Pe koz ek mo mama. Mo dir, mama pe donn, madam, mama pe donn bebe bwar tete roz. Lerla bann la riye, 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 riye. Letan mo al sers mama, mo mama vini. Lerla bann la get mo mama, dir mo mama, alor, mo tann dir, mo pe rod ou bolom, me mo tann dir ou pe donn piti bwar tete roz. Donk, mo ti gagn kriye sa zour la. Donk, sa ki mo ti anvi donn zot kom ti istwar. Me sa, se vreman personel. Apre, ti ena bann vwazin, vwazinn, ti kontan vinn veye, vinn vey enn paket zafer kot nou. Efektivman, letan vwazin pase, kan mo ti kirpip, vwazin pase dir nou, "E, Ala ou ena bel zavoka dan ou pie la, kapav kase. Be zavoka la, nou gro, be zavoka, be lagrin, mo pe dir ou la. Be zavoka la, enn pie zavoka, mo dir zot. Sa pie zavoka la, so lamwatie tom lor lari, so lamwatie, enn pake tom dan kanal, enn lamwatie tom kot vwazin, e ben, e enn lamwatie tom kot nou. Me pie la plante kot mwa. Ou konpran mo le dir la? Mazinn ou dan Curepipe la. Enn lamwatie, enn pie zavoka mari gran sa, enn lamwatie tom kot vwazin, enn lamwatie tom kot mwa. Ou pa le krwar vwazin vinn angel nou, dir nou koumsa, "E, ou bann zavoka pe fer, kouma sa apel, pe fer malang dan nou lakour." Ou a dire, mo dir, be ki zot pe rod dir la? Ou a dire, mwa ki bizin al netway zot soz, zot bann zavoka. Mo dir, be seki tom kot ou, seki tom kot ou, ou pran. Sa mo mama ti dir zot, seki tom kot ou, ou pran, mem si ou anvi kase lor pie, ou kase, enn pake. Ti a kase, enn pake, kas pou ou, gagn enn pake zavoka. Kone mwa, se pa zot pa le zavoka, dir lavoka, dir zavoka pe vinn deranz zot. Me anfin, bref, ki mo pou dir? Mo pa, mo mete lekol la reste, mo pa kone. Be, non, me se pa grav, tanpi, parski mo pa kone kot li vini, antouka. Wi, sa Stéphane Diol, wi, Stéphane Diol, se previ sa, cher ami, parski sa mem apel radio, sa, taler, nou log tousala, efektivman, ena sa. Donk, Mo ena enn ti mesaz a pase a Jean-Michel, les mo dir li, se labourdone, se pa divin dodo. Ankor ena lekol? Labourdone, se pa divin dodo. Mo pe tann sa lekol la de plis kot Roseline kan li pe koze. Koze zot alor. Koze? Non, me, non, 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 me anfet, wi, mwa, mo pa tann leko dan, kan mo pe koze. Efektivman, ena dir milat kontan manz zavoka. Mo'nn trouve, e vremem, sa nou'nn trouve sa. Milat kontan manz zavoka, nou tou pe manz zavoka, petit déjeuner. Fode dir ou gete, petit déjeuner milat, dir ou. Bann petit déjeuner, bann dekoko. Wi. Non, me nou trouv sa bann ti petit déjeuner. Se pa milat ki fer sa kot vwazin laba, vwazin. Ah ben, kapav, kot vwazin, kot vwazin ki inn al gagn so koze, so petit déjeuner, mo pa kone sa. Donk, efektivman, on dirait inn vinn pli zoli. Ayo, get sa mesaz la, dir ou, mama, mama, dir Marie-Line inn al Moris. Sa mem sa apel labote morisienn, akoz sa mem inn fer Miss Diaspora. Enn parol ki dir ou, enn parol ki dir ou, tel papa, tel piti, mo dir tel mama, tel tifi. Aha, al konpran seki anvi, al konpran, Esther. Get Julie finn dir nou. Julie inn dir, get sa tou zafer pe devlope aster, me sa bann regleman la, si ti pe devlope, li swiv son tan. Esther bizin al travay sa fraz la pou al konpran la, non? Get sa tou zafer pe devlope aster, me sa bann regleman la, si ti pe devlope, li swiv son tan. Mwa, mo rat enn zafer la. Mes voisins, c'est des grandes personnalités, ils aiment bien les plats mauriciens. Par contre, Maurice inn bien sanze, chacun pour soi. Atansion, zot bien solider, nou lakanpagn tou korek. Dakor. Ena solidarite, aparaman, dan vwazin, me mo dakor. Dan vwazin Marie Margot Doralis. Ah, wi. Se sa. Lontan. Sa ti ankor dan roz, se nou vwazin. Sa ki dan roz lor zepol la. Kot li ale, vini Roseline. Ki'nn dir? Ki lakord roz, Roseline, non, Roseline. Vwazin zordi, to ena enn vwazin pe vey twa la, to ena enn vwazin pe vey twa la, be ti lakord roz. Ki sa ti lakord roz la, sa? Lakord roz, non? Kot sa? Sa, kouma apele? Jean-Michel, Jean-Michel, wi. Jean-Michel, rod sa lekol la, Jean-Michel, sa pe agas mwa, mo pa pe kapav koze. Silteple. Jean-Michel la mem la, li pe get lekol la. Ah bon? Les mo rakont zot enn ti zafer lor vwazin. Kitfwa mo ti'nn deza koz sa, e les mo rakont zot enn tigit. Be, kot mo ti pe reste, nou ti ena vwazin de tout lantour. Ok, nou ti ena vwazin de tout lantour. De tout de? La, kouma? De tout lantour? Wi, de tout lontan. De tout lontan. Wi. Sa la, mo pa ti kone sa la. Aster mo al aprann la. Mo pe ouver diksioner, mo pe marke, hein. Mo pe ouver diksioner, mo pe marke, hein. De tout lontan. Parski de tout lontan, parski ki fer, parski nou ti ena vwazin isi, nou ti ena vwazin la, nou ti ena vwazin lot kote, nou ti ena vwazin devan. Ouais, ok. Tou zalantour. Tou zalantour. Non, nou tout lontan, tout lontan. Me sakenn dir, se, ale, rantre mem. Ale, korek. Dan lezalantour, li kapav dir, kouma nou kapav dir, tout lontan. Savedir tout letour. Ok, nou revinn lor nou mouton. Ok. Be, ladan. Nou res bien lor nou zako. Pardon. Ladan, mwa, mo ti res omilie. Mo ti res omilie, kot sa, kouma? Kouma to ete la? Omilie de tout lontan la. Vwala, omilie tout lontan la. Eko, eko. Savedir kot mo ti pe reste la, mo ti ena tou mo bann vwazin. E zot tou ti ena zanfan ki dan mo laz, dan laz ki mo ti ete, kapav enn kout 10 an, 11 an par la. Zot tou inn al travay, tou zanfan ti dan lakaz. Alor, seki nou fer, nou dir nou fer kanji. Mo krwar zot kone ki vedir kanji. Ok. Koze, koze. Nou dir nou fer kanji. E sakenn inn kokin enn zafer dan lakour. Lot inn pran disik, lot inn pran dile, lot inn pran delwil, lot inn pran diri. Sakenn inn pran enn zafer. Dilwil. Sakenn inn pran bann zafer. Aster seki nou pe fer, ti ena enn pie banamie kot mwa dan lakour ki li ti mari gro. Alor, nou'nn rod dibwa, nou'nn pran lamok somon, nou'nn kwi diri, nou'nn kwi diri, nou'nn fini fer toufe bred, nou'nn fini fer tousala. Mo ena enn vwazinn ladan, so granmer, li dir koumsa, "Kan zot mama vini, mo pou parl li." Nou ti pe panse li pe badine, nou pe panse li pa pou dir nanye. Mo nwar, vreman, li'nn al dir nou mama, nou papa, sakenn so vwazin tout lontour. Li'nn al dir ki nou'nn alim dife, ki nou'nn alim dife, nou'nn fer kanji, nou'nn kwi. Mo nwar, sak fami sa. Pa panse ki, kouma dir, sannla pou dir non, e to pa bat mo zanfan, lot la dir to pa bat mo zanfan, pa ti ena sa, hein? Pa ti ena sa alepok la, la. Me tou la, la, tou gagn bate la. Tou gagn bate la. Tou gagn bate. E pa to panse fini la. Kan vinn asiz lakaz sa kout la, to regagne ankor la. Gagn gete bate sa, mo nwar. Tourn zorey, arete. E kan pase, tansion to panse to pou get babam traver, hein? Tansion to panse to pou get babam traver. To pou resone ankor. Me se vre, hein, lontan nou ti ena, nou bann vwazin, vwazinn ti gagn drwa met lord avek nou. Mo pa tro anvi koze, ena leko, mo pe bon tire, Jean-Michel osi ti la, la, li eseye, mo krwar li pa'nn kapav isi. Petet akoz rezo, pa kone. Me bann vwazin ti ena drwa met lord ar nou. Ma ti dir lontan, lezalantour. Dan lezalantour. Enn minit. Ah. Aya, ale, di nou. Ala madam la, ale tou dir ou. Non. Voilà. Ale, kontign koze twa. Direk twa. Ki dir? Marie-Rachel, ki dir? Lor to figir pe ekrir an direk, pa pe trouv to figir. Ah wi, wi, parski ti ena direk lor mo figir. Me apre, kan direk la fini, zot a kapav regete, zot pou trouve. Mo'nn trouv sa mwa osi. Mersi, Rachel. Coucou, Marilyn. Djababa, mersi, Marilyn. Mo'nn pas enn ti moman avek li lot zour dan enn ti sware. Alor, nou res lor nou zafer vwazin, vwazinn. Se vre ki osi, ena vwazin marye ek zot vwazinn. Mo pa kone kot Arshad kouma ete laba. Ena boukou maryaz inn fer vwazin, vwazinn dan lepok, hein. E defwa, de bon vwazin, bon vwazinn, inn vinn de bon lennmi osi, kouma nou kapav dir. Defwa akoz enn bout later, defwa akoz lisien inn vinn fer inpe dezord par enn morso poul, deza ki defwa, si zanfan la inn al fer enn ti dezord dan so zardin. Me se vre ki souvan ena bann vwazin inn vinn lennmi. Me avek letan, Defwa zot rekorek in klo, hein, avek letan. Me pli souvan, zot res lennmi ziska amor. Amor. Defwa zot demenaze, zot ale, kifer, parski avan zot al pran enn lot lakaz, zot pou demande, tansion, ena sa dimoun la pe res dan sa lakaz la, dan so lezalantour. Kouma sa? Mama Marilyn dir sa, so lantour. So zalantour, mo krwar. So zalantour. Mo kone kouma li dir sa. Alantour, alantour. Vas-y. Fer leko. Non, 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 non. Koze, koze, Marie-Rosine. Koze twa-mem. Non, koze. Dir, ki to pou dir? Koze. Non. Non, mo krwar li korek. Mo krwar li korek. Korek, ale, ale. Ouais. Ouais. Apre, non, wi, bon, ena enn pake mesaz, hein, me bon, nou met tigin tigin, kan sa vien, sa vien, kan sa va, sa vien, kan sa vien, sa va, ok? Donk, alor, pou reponn Stéphane, se vre ke letan mo tou bann la pe fer salad, pe fer zavoka avek krevet sale, pe fer lantre, avek zanbon. Mo dir, ki zot pe fer? Fer dezord ek zavoka. Letan mo montre zot ki mo manz zavoka, dir mwa, kel malpropte. Ki va met disik dan zavoka? Se vre, hein, an Frans, zot manz sale. Non, an Frans, se vre, zot fer avoka. Sa, mo ti gagn sok, kan mo ti vinn an Frans, mo ti trouv bann la met zavoka an An antre. An antre. Lerla mo dir, be, depi kan manz zavoka an antre? Letan bann la ti amenn mwa zavoka mem dan lekol. Lerla mo dir, be, pou mwa, zavoka, se an deser. La dir mwa, non, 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 non. An antre. Alor. Donk, gete ki pe dir, Julie Mireille dir, blaka vey vwazinn pou kone si ena tang, me vwazinn la, mo fami, sa pa gagne nanye. Be normal, si to fami, pa pou gagn nanye. Nanye ti gagn. Finalman, Julie, mo pe gagn lokazion pas kot sa fe rouz la, ki mo deza pase souvan, enn fe rouz, mo pe koze, Julie pou kone ki mo pe koze. E se dernie tan, mo pe pas souvan laba, mo dir, ayo, lefam ti vini la. Il y a beaucoup l'écho. Ouais. Ouais, c'est vrai, hein. Donk, se dir kouma dir, fer titour. Kouma nou dir titour? Kouma nou dir titour? Ah, je sais pas. Alor, I don't know what to do. Koup mo mikro kan zot koze, hein. Wi, wi, pena problem. Ok, donk, pena problem. Me non, be, I don't know. Li pe dir nou pe fer dezord. Alor, Rosé ki pou dir? Ena telefonn, li pou disparet. Tou nou telefonn, li pou disparet. Wi, alor, enn oparler ki pe fer retour. Eski ena enn kikenn inn met oparler? Pa mwa. Non. Non, okontrer, mo tir mo oparler, aster mo pe remet li. Mo refer li. Donk, non, me pa ankor kone kot sa. Kapav enn, seki nou pe rod inn disparet la ki pe fer. Mo dan lezalantour la. Ayo! Ena pe dir mo dan lezalantour. Mwa, se sa ki mo'nn dir, mwa, lezalantour. Ok? Mo dan lantouraz. Ouais, dan lantouraz. Lantouraz lakaz. Lantouraz, se enn lot soz. Lantouraz, se laport lantouraz. Wi, me Audrey pou dir ki Non, sa, mo deza tande, anfin, mo bann granparan ti dir deza, wi, dan lantouraz. Savedir nou dan lezanviron. Wi, me dan lanklo osi, nou dir. Me dan lanklo, ena poul. Dan lanklo. Dan lanklo, li servi enn lot proverb, la, la. Ah. E ta pe dir, erezman, on est très top, mes neighbors. Get Chantal Fouta pe dir, erezman, on est très top, mes neighbors. Aha, donk, sa ve dir ki Moris, kanmem, vwazin, vwazinn, ena zot soz, kwa, hein. Donk, sa aler dale, kwa. Aparaman, aparaman. Mo pa kone, mwa, hein, ki ou dir. Me ena enn vwazin, par kont, ena enn vwazin, mo pou dir zot ki sa vwazin la, nou pou bizin al trak li. Ena enn vwazin osi mo pe rode la, zot kone. Taler mo rakont zot sa vwazin ki mo pe rode la, mo ti a voudre dimoun dir mwa kisannla sa vwazin la. Me mo pa kone kot li, mo pou sey rode, si mo gagn li, be, si mo gagn li, be, nou va sey trouv li, be, donk, nou va sey trouv li, antouka. Me se pa fasil, hein, ena de vwazin ou pa trouv fasilman, hein. Lezami, nou kontigne. Kone? Tou letan mo ti konn vwazin, vwazinn kontan ed zot kamwad. Sirtou dan moman pli difisil, pou donn enn bon koudme. Parfwa ena vwazin, vwazinn koumadir enn sel fami, me kanmem bizin fer atansion, kapav ena derapaz. Tou letan mo ti konn vwazin, vwazinn koumadir enn sel fami, sirtou dan moman pli difisil, pou donn enn bon koudme. Parfwa ena vwazin, vwazinn koumadir enn sel fami, me kanmem nou bizin fer atansion, kapav ena derapaz. Mo deza tann vwazinn kriye, misie mo vwazin, enn ti koudme, rod so marmit. Vwazin la li osi bien kontan fer netwayaz dan lakwizinn, akoz so vwazinn. Li kriye, frote, frote, rod so marmit. Li kriye, rinse, rinse, misie mo vwazin. Li kriye, frote, frote, rod so marmit. Li kriye, rinse, rinse, misie mo vwazin. Mo deza tann vwazinn kriye, misie mo vwazin, foye pe flanbe, tegn so dife. Vwazin la li osi pa ezite, pran so rakor, koumans aroze dan foye vwazinn. Mo deza tann vwazinn kriye, misie mo vwazin, foye pe flanbe, tegn so dife. Vwazin la li osi pa ezite, pran so rakor, koumans aroze dan foye vwazinn. Li kriye, aroze, aroze, misie mo vwazin. Li kriye, kontigne, kontigne, tegn so dife. Li kriye, aroze, aroze, misie mo vwazin. Li kriye, kontigne, kontigne, tegn so dife. Tou letan mo ti konn vwazin, vwazinn kontan ed zot kamwad, sirtou dan moman pli difisil, donn enn bon koudme. Apre sa, enn koutim morisien, personn pa kapav sanz sa, me kanmem bizin fer atansion, kapav ena derapaz. Apre sa, enn koutim morisien, personn pa kapav sanz sa, me kanmem bizin fer atansion, kapav ena derapaz. Mo deza tann vwazinn kriye, misie mo vwazin, azordi se Nwel, ponp so balon. Vwazin la li osi pa ezite, pran so laponp, li koumans ponpe balon so vwazinn. Li kriye, ponpe, ponpe, misie mo vwazin. Ponpe. Li kriye, ponpe, ponpe. Ponp so balon. Ponpe, ponpe. Li kriye, ponpe, ponpe, misie mo vwazin. Li kriye, ponpe, ponpe, kontigne, ponp so balon. Mama, ena koze sa. Bon. Alor, vwazinn Maurice ti apel li pou autre chose. Li la pa di kwa. Ah bon? Li la pa di. Mo'nn konpran ki Maurice ena enn vwazin ki kriye. Wi, pardon. Wi. Me Maurice, nou pou bizin al get so ka bien, bien. Anfin, nou pou bizin al ena enn vwazin. Bizin rantre la, nou pou kone. Non, non, mwa, mo pe vwazin kriye la, hein? Eski Marie-Rosine, zot toulede, Marie-Line, eski zot kone ena bann vwazin ki kontan al louke-louke? Atann, atann avan. Ah, sa vwazin louke la, mo krwar mo kone ki to pe dir. Get Roze ki dir nou enn kou. La, pou linstan, kapav pa zwenn kouma vwazin, me nou bien akoz travay, sakenn pe bizin rod so lavi. Me dan mo semin, kouma ena enn lamor tou prezan, avan ou vwazin gagn prete de lamok diri. Wi, sa ti ena sa. Eh wi, eh wi. Mo panse ankor ena li, mo panse ankor ena li, me dan bann landrwa, ena bann landrwa ankor ena li. Mo pou apiy sa, seki Roze inn dir la, depi nou, mo la, dan nou semin. Kan Roze dir dan nou semin, seki Roze se mo frer, hein. Seki nou ena touzour lemem vwazin depi mo ti ena 2 an. Ena inn marye, inn gagn zann, inn gagn belfi, inn gagn belser, inn gagn tou bann zafer. Me nou ena touzour le nwayo de non. Ena bann Sourat, ena bann Joseph, ena bann Panchou. Anfin, lemem non, touzour ena enn de dimoun inn vini ant nou, dan lezalantour. Me la, enn temwagnaz ki Roze fer, nou enn vwazin fek mor, ena de trwa zour, pa gagn letan kriye. Sa lien la inn reste, pa gagn letan kriye, tou dimoun inn fini arive, so fami pa ankor arive. E se vre ke sa ki bizin travay pou gagn so lavi, me sa dan bann vilaz, inn res parey. Sa inn reste. Me lezot landrwa, mo pa kone. Ben, non, me mo panse li parey partou, pa dan Moris, parski bann zafer ki tre pros, kwa, kanmem, parski mem si zot pa, se vre, mo'nn trouve bann dimoun, zot nepli tro, zot nepli tro, mo fek gagn mesaz, se pa posib sa. Zot nepli tro avek zot bann kamarad toultan. Ey, kifer met sa la? Se pa posib sa. Mo pa pou lir bann mesaz koumsa, mwa, antouka. E zot nepli tro get zot bann kamarad, tou bann zafer pe pas lor Facebook, pe konn zistwar Facebook avan ki soz, me kan ena enn lamor, dimoun la. Pa kone kouma zot kone, vwazin dir vwazin, vwazin dir vwazinn, e lerla zot tou pe vini, parski ena laveye, nou, a Moris, ena souvan laveye, e ben, dimoun la la. Ok, donk, me bann zot, ena bann vwazin kontan louke kanmem, hein. Mo trouve, mwa, enn pake vwazin kontan louke. Be, les mo dir zot, mwa, sa mo ti kone, sipa mo ti enn revey pou mo vwazin. Fode mo kit lakaz laba. Fode mo kit lakaz laba. Enn zour li zwenn mwa. Li dir mwa, mo pa ti mem konn li. Enn zour li dir mwa, ou nepli res la. Mo dir li non. Mo dir li kifer? Li dir mwa koumsa, non, parski toulezour ou mem ki ti pe lev mwa gramatin. Kouma to ti lev li? Mo vwazin. Li dir mwa, depi mo kit lakaz laba, li dir mwa koumsa toulezour mo travay an retar. Me kifer, kouma to ti lev li? Avek kouma Misie Koutou? Mo pa kone. To konn Misie Koutou, so, kouma li leve? Kan mo leve, letan mo rant dan lakwizinn, li tande, Bondie kone, sipa mo lev lor mo lili, li tande, Bondie kone. Ayo, ayo, mama, sa ena la extra sa. Parski enn apartman ki se zis miray ki separ nou, non? Kapav so lili akote ek mo lili. Anfin, pa mem lili, pa mem lasam. Ouh, me li tann tou. Ayo, mama. Li tann tou. Mo pa ti kone sipa li tann tou. Kote ki apre, kan mo fini kite laba, lerla ki mo al konpran ki misie la tann tou. Mo rir enn pe dir. Marie, se vre, se vre ke nou, nou konn tou bann son. Nou kone kiler Gérard pe rantre. Hein? Mo pe gagn konpagni, mo frer pe vini. Nou kone kiler Gérard pe rantre. Met lalimier, mama. Nou kone kiler Gora pe rantre. Defin Gérard, defin Gérard. Nou kone kiler pe rantre, nou kone kiler, met lalimier, Gora pe rantre. Nou kone kiler Misie Jean pe rantre. Nou kone kiler marsan dipin vinn kot Madam Sankar. E telman nou ena sa zorey la, nou tann sa mem mouvman toultan. Wi. Alor, mo gagn konpagni, se pa grav, nou kontigne. Apre, ena, get Marie Rachel ki pe dir, ena vwazin, kan mem zot pa invite maryaz, zot vinn gete ki legliz, ki rob ou'nn mete. Wi, souvan, souvan inn arive sa. Se vre, se vre. To dakor? Apre, aster la, kan ena maryaz, lontan maryaz, kot vwazin invite. La, bizin invite pou lamor. Kouma sa? Laplipar, me nou, dan nou landrwa, non, dan nou landrwa, ena ankor parey. Non, repet seki to'nn dir la, kan invite pou maryaz. Pou lamor, parey kouma an Frans. Ah, ki to ve dir, al invit dimoun la? Setadir, si pa'nn invite pou lamor, pa vini? Aster la, pou lamor, to bizin gagn invitasion. Oh, yo. Parey kouma an Frans, ena pli, enn pake landrwa koumsa. To pa kone mem, dir koumsa, eh, ena lamor laba. Antere. Be wi, be, non, ena. Non, me mwa mem, mo ena enn vwazin, inn mor avantier, pa mem kone. Pa mem kone. Pourtan, koumsi koze li isi, li deryer mo lili la. Eh, ta. Non, pa sa, mo pe rantre, bonswar. Be wi, mwa osi, mo ena enn vwazinn desede. Non, me se vre, ena boukou ki koz vwazin, tro leko. Non, ena enn pake zafer. Plito pa interonp. Non, non, kontigne koz, koze, biensir. Non, me ena vwazin. Avek ki to pe mor? Ki pe dir, Marie-Reine pa zis pou vinn gete. Tap ansam, pa fasil. Avek ki to pe marye? Non, me se vre, kot twa to vwazin Marianne, tou korek, non? Wi, kot nou isi Solitude, mo pa konn bann dimoun la tro, me Marianne, li lontan li la. Tou bon, kouma ena enn lamor dimoun la, la kouma ena enn maryaz, bon, nou invite avan zot fami. E, enn maryaz indien, nou abiy indien, maryaz mizilman, nou abiy mizilman. Be wi, be wi. Be wi. Non, lontan ti ena sa respe la. Anfin, mo pa dir ki zordi zour pena li. Ena li. Me selman li mwins konpare kouma avan, kouma sa ti ete avan. Vwazin, e, bon, e, to ena de kwiyer disik ar twa? Pa de kwiyer disik. Apre sa, mo fer rasion, mo donn twa. To konpran? Enn lot kou vini, e to kone mo dile inn fini, mo ti pe oule bwar enn tigit dite la. De bwar enn tigit dile kot mwa. Konpran? Me bol kari. Bol kari, paswar mirak, ki kari to'nn kwi? Pa kapav dir koz manti tou, to fini gagn loder la la. Me mo mama rakont mwa lot zour, nou ti ena nou ti, anfin, ti vwazinn pou mo mama, gran vwazinn pou mwa, li mor li osi, li apel Roxana. Kan li get mo mama so figir, li dir, "Tantine Pakrek." Li apel mwa figir koumsa, mo mama pou dir, "Be, pena nanye mo piti. Atann, taler mo vini la." Li al kokin so manze dan so lakwizinn kot so fami. Li amene diri, sepa ki ete la, li ti fini amene. Mo mama so figir pa bon. Li dir, "Be, mo'nn amene osi, ou figir pa bon." Li dir, "Be, ena delwil osi, mo piti." Li dir, "Atann mo vini, ou ti kapav dir mwa depi taler la." Li al servi delwil, li vini. Koumsa nou viv avek nou vwazinn, samem ki mo dir zot, nou ankor ena mem vwazinn dan semin kot nou, ena mo mama ki ena 83 an. Leres, bann Roger, mo krwar dan le 60 pase. Pli gran ki Roger, ena enn tayer, me nou, dan mwayenn az, ant 80 e 70 an, 55 an. Me nou ankor, kouma mo pase la, mamoun Aswar pou dir, "Ta kreol ki pou get laba mem la, to pa pou rantre la." Mamoun Aswar ki pou dir, "Mamoun kreol, mwa, li mamoun Aswar." E sinon, kan ena enn fet mizilman, nou ladan, ena katam kot mamoun Aswar, mwa al katam, ena lapriyer kot nou, bann la vini, ena kiksoz kot madam Sankor, ansien madam Sankor, li, so misie mor, bann zanfan parti, so zanfan osi mor, nou nepli trouv li. Me apre, kouma mo dir zot, ena vwazin vinn lennmi. Aster la kouma ou fer? Enn ti lontan kouma ou fer? Ah, ou vwazin avan. Aster la kouma ou fer? Ah, ou met tou Facebook ouver, tir telefonn, pe met koumsa, e fer video, pe avoye. Se sa ki regretab vreman, ena landrwa. Ena zanfan pa koze gran dimoun, me gran dimoun mem seki ankor vivan koze. Koze. Wi. Mo konn enn vwazin, anfin, pa mo vwazin, enn kamarad so vwazin. Li rakonte, avan vwazin ti mari korek. Apre, pa kone ki'nn arive, zot inn gagn diskision. Mo trouv li vinn meg, kouma mo'nn al Moris, mo trouv li, mo dir li, kouma li, to bien korek? Li dir mwa, we, korek, li dir mwa, sof lasante pa bon. Li dir mwa, to pa kone twa, mo vwazinn la, inn ale longanis. Mo vwazinn la pe fer mwa mesanste. Mo dir koumsa, be kot sa lantant ki ti ete avan la, ki'nn ariv enn tel pwin parey? Kan ena sa kalite vwazin ki dan sitiasion parey la la, nanye pa bon la. Parski kouma toultan mo mama dir, to vwazin se to premie fami. Parski kouma enn kiksoz arive, se li ki pou galoup pou twa. Me si ariv enn vwazin ki vwazin la, li pena enn bon lantant avek so vwazinn, zafer la gate net la. Mem to pete isi, lot kote fini tande la. Vwazin pou fini dir tou dimoun la. La, ti manz gro pwa yer. Se mo pou kone kot sa loder kari gro pwa ti pe leve la. We. Mo krwar Roselyne inn res fize an plas. We, mo pa pe kone, mo krwar li inn gagn enn ti kout soz. Wi, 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 li gagn koneksion sa, koneksion sa, ok. Donk, ok, donk, me bon, pena problem. E alor, nou pe fer enn lot resers, nou pe fer de resers. Mo presiz zot ki ena enn resers, ena enn personn mankan, zot trouv ena enn bandrol pe pase, inn mete mankan, Jean-Yves Xavier, manke, dispari depi 2 mwa. Nou, on lans enn resers, nou pe lans sa resers la. Aster, mwa, mo ena enn lot, ena enn vwazin, mo ti pe anvi lanse, me mo pe anvi atann Marie-Rosine rantre pou nou kapav lans sa resers, sa deziem resers. Nou pe rod enn vwazin la, enn resers de vwazin la. Enn resers enn vwazin ki kontan louke, ki kontan al louke, al louk louke. Resers de vwazin. Mo gete si zot pou resi al trouv sa vwazin la. Li kontan louk louke partou. Ok. Louk louke partou. Ok. Apre, mo pou larg zot sa, mo pou sey larg zot, zot dir mwa si zot gagn son. Nou pe rod enn vwazin, me mari inportan, be, li kontan louk louke. Pa kone ki li louke, li, me net, net, net louke, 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 louke. Donk, nou sey fer sa, nou sey larg sa, apre nou gete. Mo pa kone si, Marie-Line, to dir mwa si son pase, parski mo pe pas par enn deziem zafer la, hein, mo pe pas par enn deziem sistem. To dir mwa zis si son pase la, hein, de sa ki mo pou large la. Atann enn kou, hein, mo klik sa pou mo anlev sa, epi mo anvoy sa, zot dir mwa. Get bien, silvouple. Enn vwazin nou pe rode la. Mo'nn al gagn enn ti video, me mo pe rod sa vwazin la, pa resi gagne do, pa resi, pa resi trouve ki sa dimoun la sa. Marie-Line, to mem bizin dir mwa apre la, hein? Ale, nou gete enn kout la, nou gete enn kout la. To mem bizin rod sa vwazin la pou mwa la, parski mo krwar to mem pou kapav ed mwa. Si to ena enn lide, to dir mwa. Ok, eski mo bizin pa pran avion pou al rod sa vwazin la, non? Ale, gete. Bato, trin. Mo pa kone mwa. Ah, mo'nn kone, mo'nn kone, mo'nn kone, mo'nn kone, mo'nn kone, mo'nn kone. Get li la, get li la, get li la. Hey, hey. Rod sa vwazin la enn kou. Ayo mo vwazin, arete vey mo zafer. To pe tro mel twa dan bann zafer ki pa konsern twa. Ayo mo vwazin, arete port mwa loner. Arete mel to nene dan kales kase. Mo vwazin pe fer koumadir li tro abitie. Li pe rod problem, li pa kone ar ki li'nn gagn zafer. So seve kouma pay de fer resanble fouzer. Sitan ki li okipe ar vey tou zafer. Mo pe dir ou dimoun la gagn move lapintir. Me zour an zour, li pe port mwa loner. Letan mo get so figir, mo gagn mal oker. Mo dire mo frer, mo finn trouv Lisifer. Alo? Alo? Mo krwar zot tou inn perdi laparol, vi ki'nn al trouve sa vwazin la, sa vwazin la mo pe trouve la, hein? Sa vwazin la ki mo pe vey zafer la. Wi, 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 wi. Mo ti'nn trouv sa, mwa, mo ti'nn trouv sa kan inn gagn enn 3 semenn par la depi zafer la pe deroule koumsa. Wi, be, nou pe rode, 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 pa trouve, hein. Esther, mo bizin sop li bien, parski li pe louke, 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 gete, me mo pa kone si nou pou, kouma dir, si nou pou resi dekouver kisannla sa, parski mo'nn rode, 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 be, pa kone. Eski zot rekone? Be Klo, Hein? Sa dimoun la, kan mo'nn dekouver li, li dir mwa koumsa, non, ta, mo ti pe al kot, mo ti pe dans ek mo 35, sa. Ah, ti pe dans ek mo, me selman fer levanter, nou trouv li kouma li pe louke. Be, mo pa rekonet, to rekonet, to? Wi, mo rekonet li de lwin, mwa, mo rekonet li de lwin. Mo panse ki zot li enn. Mo panse ki zot li enn. Be, get sa bien, eski ena dimoun kapav get li pe louk deryer pie, mo trouve pe louke, non? Non? Wi, li louk deryer pie, li. Wi. Fode gete, fode gete. Louk deryer pie, mo krwar. Bigono lor ros, mo pe dir twa. Ayo mama, fode gete. Donk, Marie-Rosine pe dir nou rezo pa bon. Be nou, nou pe fer sa. Antouka, nou pe fer pas nou mesaz, nou gete si ena enn dimoun kone kisannla. Be signal nou, signal nou, signal nou si zot kone kisannla kontan louke koumsa, parski ena, hein, be didon, hein, me Be, mo pa ti kone, mo pa ti kone si pa misie la konn pas balie lor sa li sa la, hein? Ah bon, li pas balie lor sa li? Wi, wi, li louk touzour, li pas balie lor sa li. Li fer sa bann vwazin la, la pas balie, touzour to pe panse li pas balie, twa. Li gete pe vey zafer. Ah, dakor, ena tousala ladan. Sa pa ti kone, mwa. Be sa, nou pe sey fer enn pake resers, enn pake avi de resers nou pe fer lor sa bann vwazin la, hein. Donk, be mwa, alor, mo'nn al rode, mo'nn al fer mo resers, me, pouf. Ah, Diol, Stéphane pe dir nou pa Gaby Ti Latet sa. Eh, ala enn zoli lide la. Ki ou dir, Gaby Ti Latet? Ayo! Kapav. Kapav, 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 kapav. Donk, sa bizin. Bigono lor ros, sot, sot ros, tou. Wi. Eh, Marie-Rosine dir nou ar sa, sa. Non. Mo pa krwar, pa krwar, mwa. Pa krwar. Mo pa krwar. Pa krwar. Wi, me non, li an Frans la, be, mo pa krwar, mo pa krwar, non, ki ou dir? Vre, pa vre? Me mwa, mo pe enn doutans selman, mo pe enn doutans parski mo vwazin la, mo vwazin la, li, sak fwa li pe oule vinn Catania, li pe oule vinn Catania, to pe konpran la. Me mo enn doutans, kisannla selman. Li voler lagitar, tou mo tann dir. Oh, yo, be sa, repitasion pa bon ditou sa, mo pe gete la, la. La, ena extra la, si voler lagitar tou. Extra terib. Antouka, be, si zot kone enn tipe, zot fer nou kone, be, nou pe rode mem. Me, be bon, si, ki mo pou dir ou, mwa, donk, ena enn pake koumsa, non? Enn bann ti vwazin koumsa, donk, selman dan Moris, ena, zot kontan al, non, ki nou kontan kokin dan Moris? Dir bann vwazin, pa kokin, mo pa kone kouma pou apel sa, anprinte a long term. Enn kokin abitiel. Kokin abitiel, sa ve dir nou kokin zantiyes. Zantiyes, be, nou bizin al rode enn tipe dan diferan faz. Mo pou fer enn ti resers. Mo pa promet zot ki mo pou trouve, me bon, on va essayer, hein. Mwa, antouka, mo'nn fer bann ti resers, mo'nn trouv de trwa zafer, mo'nn trouv li pe, la mo'nn zwenn li pe balie lakour, mo krwar. Gete, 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 gete. Non, Jean-Michel, mo pa pou kapav, mo pa pou kapav, mo pa pou kapav fer sa, gete, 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 gete. So balie pe la. Donk, ah, aster nou gagn enn foto enn tipe mie de li, non? Ki ou dir? Wi, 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 wi. Figir la enn tipe pli konpran, kouma dir la. Anfet, figir inosan, twa, li, hein? La, se bann dimoun ki fer enn ti capture d'écran la, zot kone kot sa dimoun la. Enn ti figir inosan, twa, li, mo pe trouve. Wi, be wi, be nou ankor rode mem, hein. Donk, me bon, antouka, si zot tann sa, si zot tann enn soz, be, zot a dir nou, zot a dir nou, nou ava met enn ti soz. An atandan ki nou retrouv nou, nou va met sa aparision la lor radio. An atandan ki nou trouv sa lezot dimoun ki nou pe rode la. Ena, ti ena vwazin, hein. E twa, rakont nou enn ti kou, Marilyn, donk, to ti ena plizier vwazin koumsa, to ena koz enn vwazin, eski to ti ena lezot vwazin ou ki ti touzour vinn vey to zafer? Eski to konn sa zistwar vwazin ki vinn demann enn, kouma nou apel sa? Enn digin dile, enn sopin dile, enn zwayon, enn pomdamour, enn tipe disel, enpe delwil. Delwil, souvan sa, non? Wi, wi, delwil souvan. Me selman, fransman, pou te dir, mo bann vwazin kot nou, nou pa ti tro, tro. Li ka enn fwa sak 5 mwa koumsa. Me li pa enn zafer ki ti pe fer li souvan. Me enn zafer ki li pe fer. Konpran? Mem zafer ki li fer. Mem dan Itali, mo'nn trouv sa, hein? Bon. Mem dan Itali, mo'nn trouv sa. Mo trouve ki ena plas, anfin, pa partou. Ena plas ki mo'nn trouve, donn mwa dite, donn mwa sa, se dite ar twa. Wi. Mo dir, eh, mo'nn etone, parski mo kone dan Moris, mo pa konn isi, dan Moris, me wi. Kan mo'nn trouv sa isi, mo'nn dir, hein? Savedir, li enn zafer ki, li enn kiltir ki partou ena. Wi. Non, non, se vre, hein, se vre, hein. Li enn kiltir ki partou ena, bann vwazin ki, kouma dir, zot santi zot dan lakaz ek twa. Wi, wi, exakteman. Me mwa, mo'nn trouv sa inn pase, mo pou rakont zot enn zistwar, sa inn pase pou mwa, pou mwa kareman la, letan mo ti ena mo bann zanfan, ti bebe, ti ena bann vwazin ki ti abit akote de mwa. Dizon, se bann vwazin soz sa, bann vwazin, kouma nou apel sa? Des gens du voyage, mo panse zot pou konpran. Bann gens du voyage. Be, epi, sa vwazin gens du voyage la, me selman zot ti res toultan lemem landrwa. Zot vini, zot dir mwa koumsa, e zot tap laport, dir mwa koumsa, eski mo ena enn boutey dile pou le bebe? Parski zot pa'nn gagn letan al aste. Kouma ou kapav refiz enn boutey dile pou enn ti baba bwar leswar? Me ou pa kapav. Inposib, inposib. Inposib, se vre. E to kone ki ti arive sa zour la, li dir mwa, non, zis donn li zis pou le de ver, pou li donn so bebe bwar dile. So bebe ti fek ne 2 mwa. Se 1 mwa, mo krwar, sipa ki. Be, mo dir, kouma mo pou kapav dir li non, e kouma mo pou kapav dir li, parski mo osi, mo ti'nn ariv dernie lit, mo ti ena 1 lit dile, e dernie lit pe arive. Be la, mo donn li sa lit la. Mo dir li, be, vazi, mo donn li 1 lit plin, se enn la moindre des choses. Mo donn li sa lit plin la, mo dir li, be vwala, kwa. Mo dir li, non, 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 pa bizin. Li dir mwa, demin mo rann ou, et cetera. Mo dir li, non, non, se bon. Se pou enn anfan, mwa osi mo zanfan ti peti. Lerla, li pran, mo'nn kontan, mo'nn fer sa, anfet, hein. Problem, se ki enn semenn apre, vinn demann mwa enn soz delwil. Vinn demann mwa delwil. Apre, trwaziem fwa, vinn demann mwa zwayon e pomdamour. La, mo koumans konpran, mo dir, non, mo dir, be la, ena zafer la. Mo dir, be la, mo aret done. Mo pa konn Claude, to konn sa koze ki dir koumsa, mo donn mo bout ledwa, li pran mo lebra net la. Ah ouais, ben oui, que on te donne la main, tu prends le bras. Donc, effectivement, donc, kapav ena sa bann antant ami la, mais quand même, il y a des fois, ça va plus loin. Bann ami pa rezonab, bann vwazin pa rezonab, zot demann boukou kiksoz, zot demann boukou kiksoz, voilà, ok. An retour. Pardon? Toupe, toupe. Mo dir kouma toupe, toupe. Ouais, se, me mwa, li ti inposib pou mwa al fer sa. Mo pa kone, mo pena sa kiltir la, li ti vreman inposib pou mwa al fer, pou mwa al demann enn vwazin kiksoz. Donk, tre dir. Donk, mo, fode vreman dan enn pepin kot nou fer ou bann zafer, ou manze, ou mank enn zonion, kouma nou dir. E lerla, me li dir, li dir pou al demande kanmem, hein. Ben oui. Me ena dimoun al demande san problem. E nou pe kontign nou bann ti resers anmemtan, hein, e nou pe sey gete si nou kone, e selman si enn vwazin vinn fer seki mo pou montre zot la, pou ena bel kafouyaz kot mwa. Parski kot mwa, ena enn sel zafer, ou kapav pran tou. Sel zafer si ou pran, be la, eben, bel, bel soz, bel bataz. Si ou pran sa pou mwa, alor la, la, ena bel kafouyaz la. Bon, mo pe trouv enn mesaz, mo pa kone kisannla ki'nn dir sa, e dir koumsa, mo panse li res Bobase sa boug la. Ah bon? Be, kapav, mo pa kone, mwa. Mo pa'nn trouve exakteman kisannla ki'nn dir sa. E ena pe dir sa boug la, mo krwar li sorti Bobase. Li sorti Bobase? Ay, ay, ay. Ah la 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 la. Wi, voler lagitar, me non, pa vol tou, pa vol lagitar. Ok, donk vol tou, pa vol, pa kokin lagitar. Sa zafer personel sa, ok? Tou vwazin dimande, sa vwazin la, li pran, li ale, li. Wi. Mo konn enn dimoun ki ti pret enn lagitar enn santer, mo pa pou nom so nom, ni santer la, ni dimoun la, enn dimoun ki ti fami ar mwa sa, hein. Pret lagitar enn santer, enn santer tre koni, hein, tre, tre, tre koni, li'nn, paix à son âme, et cetera, li'nn ale dan Moris, letan gete. Dimoun la konpoz enn sante tou lor lagitar la, tou, met sante, sante gagn mari soz. Letan dimoun la, fami ar mwa, al demann lagitar, pa zame resi regagn lagitar. Lagitar inn kokin, tou inn kokin inn ale. Inn kokin inn ale. Madam. Ah wi, wi, be, e zame inn rerann lagitar la, donk, wi, wi, si ou prete, ou pret enn lagitar, fini sa. Ou pa retrouve sa. Ankor, comme on dit, hein, c'est comme une femme, hein, si to prete, ale, fini. Be, Flo, parey kouma bann bol. Bann bol ki pret vwazin, dir, "Eh, mo donn twa enn tigit kari zordi la." Bann bol la, bol la pa vini. Retourne sa. Wi. Bon, kan li kone ki afisie la kasam lagitar. Wi, se vre. Donk, an tou ka, tousala inn ale, nou'nn trouve dan Moris, ena bann vwazin, zot souvan vini. Apre, ena vwazin ki vini la, vinn rann nou enn ti vizit. Sa osi, mo kone sa. Mo kone sa. Mo sir, pourtan mo pa'nn get Marie-Rosine so bann preparasion. Mo kone dan so preparasion, sirman li ti pou koz sa osi. Ena vwazin. Ena kete vwazin la, kan li trouv fami vinn kot twa, lerla li vini. Wi, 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 me sirtou defwa li vinn mem san fami, li. Li pe vinn koz koze ar twa. Li vini, li asize, li koze. E li pa bouze ditou. Li pa bouze, sirtou si to ena fami vinn kot twa, to prepar enn ti zafer, to pe donn fami manze la. Li pou vinn asiz kot twa, li pa pou bouze. Exakteman, get Stéphane ki pe dir nou pe vinn pou manze, me li asize, li plank lamem, li plak lamem, kouma di. Me letan li plake, be kouma ou fer pou dir dimoun la, "Eh, be la, nou bizin ale la." Be, mwa, mo konn vwazin ti vinn koumsa. Donk, mwa, mo kapav rakont zot enn lot ti zistwar ankor, sa kou la nou pas Curepipe. Nou al Pointe-aux-Sables, parski mo viv Pointe-aux-Sables osi, kouma bann fami. Be, tou le zedi ki ti ena dan Moris, tou le zedi swar, eski zot kone? Ti ena fim indien. Vwala, ti ena fim indien. Letan ena fim indien dan Moris, be, nou ti ena enn bann vwazin, pa ti ena televizion. Nou, nou ti ena nou ti televizion. Lerla, fami, mo kapav donn nom, Kandaya, bann, zot vini pou vinn get fim indien. Abe, toultan zot vini, misie, bonnfam, e, sepa, Zane pe vini, trwa dimoun, inn vini, inn asize. Be letan zot vini, pe vinn get fim indien. To pa kapav pe get fim e to pa servi enn zafer pou bwar. Lerla, bizin fer servi enn zafer, pe bwar enn ti zafer, pe manz enn ti zafer, enn ti gadiak, bizin fer tousala. Donk, be, tousala fer, a sak fwa zot, be, lerla, mo dir, be ki, ou va dir, tou le zedi pou koumsa mem, be, tou le zedi zot pe vinn get fim indien, pe vini manz ti gadiak. Fode fim la fini, lerla pe ale. Alor, ki manier nou ti fer? Nou ti profite, kouma zot ti la, me nou fer zot tradwir. Parski nou pa ti konpran tou. Be lerla, zot mem tradwir tou, lerla, tou bann zafer. Enn zour, e se la ki vinn pli komik, enn zour, enn zour dan enn pei, fim Indien ti dir, enn fim Indien ti pou pas Pari. Alor, pa bizin dir twa, Pari pou nou, se le paradi, kwa. Donk, pe vinn get fim Indien, tou dimoun partou dan Moris ti pe koz sa fim la. Dir, "We, sa fim la inn tourn Pari." Efektivman, fim la ti pe montre bann zimaz, la Tour Eiffel, Trocadéro, et cetera. Donk, tou Pari, kwa, l'Arc de Triomphe, Champs-Élysées e tou. Bref, fim la tourn Pari, sof ki fim la enn nouvo zanr, dir ou. Letan fim pe done, letan fim la pe done, pe get fim Indien, pe bien get fim Indien. To kone dan fim Indien, souvan, to trouv fam la pe vini, lakter, laktris, bat enn sante, koste, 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 fer sanblan zot anbrase. Apre, tire, vire, ale. Dakor. To kone, ena enn dimoun koumsa, kan enn fam, ena enn dimoun, kan li vini, la madam vien, epi sey anbras le misie, pi le misie nek tourn latet koumsa deryer. Mo konn enn dimoun koumsa, inn fer sa. Tou seki lor Radio 230 pou konpran ki mo pe le dir, ok? Lerla, donk, dimoun la vini, kouma li vinn fer enn bizou, nek tourn latet, li ale. C'est comme ça que ça se passe, on est ok? Me donk, mo krwar dan, sete kan sa, semenn pase? Mo krwar yer, yer mo'nn trouv sa parey. Ou dir dan fim Indien mo'nn trouve yer. Donk, ok, enn zafer, madam la vini pou fer enn bizou, epi zom la nek tourn so latet ale. Bon, bref, sa sete listwar. Nou pe bien gete, nou pe bien gete. E, get mo gete Jean-Michel ki pe dir, apiye le clown, gagn later, mo pou antere la. Esther la. Bref, non, mo pa pe dir, e vremem dan fim Indien, sa mo'nn pans sa zistwar la. Mo dir dan fim Indien, se koumsa. Be lerla, garson, dir ou ki pe arive. Fim Indien la pe donn so bal, fam la vini, e imazinn twa sur le parvis Trocadéro la. Mo pa kone zot kone sa, parvis Trocadéro, tou sa, Tour Eiffel la. Zoli sante, fam la vini, nek koste, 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 koste. Lerla, nek tourn so labous, e piouk, zot anbrase. Lerla, dir ta, nou gagn sok. E tou misie Kandaya fer tourn so latet koumsa. Wi, madam Kandaya fer sa. Sakenn tourn zot latet. Be nou mem, be nou mem nou gagn sok. To konpran? Parski zame nou trouve. Premie fim mo trouve koumsa dan fim Indien. Donk, la, lerla mo dir, petet enn kout bala inn manke dan fim sa, to konpran? Arive. Dikou, ena enn deziem sekans, me kelke 5 minit apre, sipa zot Champs-Élysées, zot pe ale, machin, tadadi, tadada, sante, sante, nou retourne, mo dir, non, li pa pou refer parey, e vini, piouk, reanbrase. E atansion, pourtan enn anbrasad, enn anbrasad, enn kiss un peu, comme on dit, pas un French kiss, hein, enn kiss, enn British kiss, enn English kiss, zis enn beze. Dir ou, misie Kandaya, madam la, non, madam, mo krwar, madam nek dir, "Bon, mo ale, mo pe gagn somey." Madam, ale. Donk, madam la ale. Esther, kouma a sak fwa ki enn anbrase, enn ale. Misie dir, "Bon, mwa osi, mo pe gagn somey, demin mo travay boner." Ale, enn ti moman apre, garson inn ale, parski li dir garson, si pa li ale, mo krwar li pou gagn lager apre. Dir ou apre sa, apre, be, nou pa gagn lafin soutit, nou pa gagn lafin soutit fim, me nou'nn mor riye, zame mo'nn riye koumsa dan enn fim indien. Nou'nn mor riye, nou pa ti kone ki fim. Me vwala, vwala enn pe, vwala enn pe kouma sa ti pase ant vwazin, vwazinn dan Moris, pou nou antouka. Donk, vwala seki mo kapav rakont zot, samem sa de zistwar mo ti pou rakont zot la. E dir ki mo'nn trouv sa resaman. E dir ki mo'nn trouv sa resaman. Donk, vwala enn ti pe. Ros la lour, ros la lour, ros la lour, mo pe dir, ros la lour. Wey, donk vwala kouma zot fer, kouma bann dan Moris, kouma ti ena, kouma ti fer, ok. Bann fim indien, get, Moriren dir bann fim indien, sinema pare ki ti danzere. Ah wi, sa se enn lot zafer. Me sa bann fim la, non, se pa bann fim indien zordi zour la, inn bien sanze, nepli kouma avan. Non. Nepli kouma avan. Avan, pa ti pou montre an plin imaz, pe anbrase, pe fer. Me zordi zour, sa inn bien sanze. Inn bien sanze, zot bizin konpran. Me selman enn de ankor ena. Ah. Enn de ankor ena. Ah la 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 la. Ok, be, antouka, be, mwa, mo'nn trouv sa, nou kav remet zot enn de ti sante ki mo ti ena pou avoy zot. Be, mo ena li osi, koumsa, mo avoy zot. Vwazin, vwazin. Apre. Ah, ah. Ça revient. Wi, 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 problem avek so rezo. Vwazin, pou koze kler. Wi, donk vwala enn tipe bann zistwar lor vwazinaz, antouka, ki nou pe gagne la. E nou pourra kontigne apre. Donk, alor, qu'est-ce que tu as pou nou terminn sa ti sekans lor vwazin, vwazinn la? Bon, mo sipoze, be, de tout fason, Marie-Rosine va revenir, va finn konplete par la suite, hein. De tout fason, wi, mo pe bien sakenn ki Rosine, li pa pe kapav kominik avek nou. Sir, li ti ena enn pake zistwar, hein, donk, wi, sa sir e serten, ta zafer li ti pou ena pou rakont nou. Me domaz, nou vwazin inn ale. Wi. E nou bizin konbat sa nou tousel. Me pa grav, gro bizou a Roselyne, nou espere lot kou nou rezwenn li ankor, kot nou kapav rekontign sa deba ki nou ti ena lor vwazin, vwazinn la. Toutafe, toutafe. An tou ka, be, nou swet li enn bonn sware, parski an fet, la, an se moman, Moris, la, aparaman, se vre ke rezo pa bon, me rezo pa bon parski ena boukou lapli, Moris. Boukou, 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 boukou lapli. Wi, wi. Donk, se pou sa ki mo panse osi ki ena tou sa bann sousi la ki pe arive dan kartie laba. Mo'nn tann sa, mo pa kone si zot inn tann pou sa, twa. Mo'nn trouv enn pake, we, mo'nn trouv enn pake lapli pe tonbe, donk, letan mo pe gete, mo pa kone si to'nn trouve, to'nn gagn nouvel, sa? Wi, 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 mo'nn trouve ki, parski normal, kouma nou dir zordi, Facebook, se enn platform kot nou konn tou seki pe arive dan nou Moris. E pou nou, li bon mem, parski mem nou la, nou kapav pe swiv laktialite, seki pe arive Moris. Nou retrouve sa kantite lapli ki pe tonbe la. Me domaz, ena plas ki lapli ki pe tonbe, tou sa delo la, li pe al dan lamer. Li pe al dan kanal, li pe al dan lamer. E kot vreman, e ena plas rezervwar ankor, pa ankor plin. Malgre avek sa bann lapli ki pe tom dan bann plas kot pa bizin. Konpran? E, anfin, pa kot pa bizin, me enn bann plas kot vreman, kot li pena rezervwar laba, delo la pe ale. Konpran? E avek sa bann saler ki ti pe gagne la, nou ti kapav dir lontan, e kouma ti pe plengne, mwa, fransman, ti dir, dernie mwa ki mo'nn al Moris la. E mo pa santi saler ditou, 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 mo santi enn tanperatir normal. Mo mem, mo'nn etone kan mo trouv tanperatir pa parey kouma avan. Me apre ki mo'nn fini retourne, mo tann dir saler inn koumans donn bal laba. Samem taler la, Roseline, li pe dir koumsa, li pe gagn so, li pe gagn so, li pe fer nou zalou. We, me se vre ki li bon san et bon, hein, parski an fet, kan to get enn ti pe kouma sa se pas la, a Moris, kouma on di, hein, dakor, il fait chaud la, to gagn boukou saler, me nou kone enn pake lapli pe arive anmemtan. Wi, e kouma ena lapli, be, zot kone ki arive kan ena lapli, be, ena siklonn, soz. Mo'nn trouv enn ti zafer inn pase la, lor siklonn, be, aparaman, ena ankor enn alert la ki pe arive la. Donk, mo esper ke sa va ale. Mo swet zot, an tou ka, donk, ke sa se pas bien, parski mo kone se pa evidan, kwa. Donk, Me mo espere ki avan ki sa siklonn, anfin, mo pa swete ki ariv enn siklonn, me nou resi trouv Misie Jean-Yves Xavier, hein. Ebe, tu sais, la, nou pe fer nou tou nou devwar pou nou kapav trouve. Pa kone, hein. Pa kone ditou, ditou, ditou. Tiens, fode Parski la, nou resi trouv enn, nou resi trouv enn, nou pa ankor bien idantifie li. Wi, vwala. Me ena enn lot nou res a trouve ankor, hein. Pourkwa bizin lans enn emision Avis de recherche? We, zis enn emision. Kot ki nou kapav retrouv sa personn la, hein? We, parski Patrick Sabatier, non, se Patrick Sabatier ki ti fer Avis de recherche pankor, hein. Li nepli la, donk, pou al rod enn animater ki bien konn sa bann zistwar la, kouma pou fer sa, kot pou ale, e donk pou kapav fer sa avis de recherche la, hein, parski sinon, pou met batiman. Atann, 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 ena enn ti mesaz osi la, Joseph Christel pe dir, Moris pe koup tro boukou, boukou bwa, pe met batiman ek lor la, kan gagn lapli, sa ale direk dan lamer. Ba, se sir, wi, se sir. Se normal, parski kan pe met, vreman, kan pe met batiman, seki, kouma nou dir, later, li pa gagn ase pou li respire. E normal, delo la kot li pou ale. Delo la kot li pou ale. Li domaz parski, kouma nou kone, dan Moris, ena boukou bann lakaz tol osi, kot ena boukou delo ki pe rantre dan bann lakaz bann dimoun osi. Me dan enn kote, kouma lezot ka pe dir ki pena delo, lapli pe tonbe, be li osi enn soufrans pou bann lezot parti, enn parti dimoun osi. Bann ki zot lakaz an tol, kot zot lakaz pa bien estab. Me touzour, mo panse bizin ena bann vwazin, vwazinn touzour ki kapav donn lame. Kapav ede. Exactement, exact. Kom touzour, be, vwazin, vwazinn, mem dan sa bann moman la, sirtou dan sa bann moman la, ki pou kapav ede, ena de mwin an mwin lakaz tol Moris, me ena, hein, ena, hein, donk dan sertin kwin, be, nou esper ki bann vwazin, vwazinn kapav ed soz, ed bann fami pou ki personn pa dan lapenn. Vwala, ok. Donk, mwa, mo demann, dan enn moman, dan enn bann moman kot vreman, kouma dir, kouma nou dir sa, bann moman nwar, kouma nou dir sa isi, bann vwazin, vwazinn, bizin met zot fierte de kote, bizin met tou zot orgey, tou zot soz de kote, e ed vwazin, vwazinn, parski sa enn zafer li bien inportan. Nou pa zis louk deryer baraz, gete ki vwazin pe fer. Veye pou seki vwazin pe fer, me osi bann vwazin, vwazinn, fer enn bie, ed bann dimoun ki pou zot vwazin ki pe bizin, ki bizin ede. Parski ena dan lapenn, ena bann vwazin, ena fierte osi, kom tou lemonn, hein. Kan zot dan lapenn, zot pa pou al met sa sir laplas piblik, zot pou gard sa kot zot. Mem si zot dan lapenn, pa pe gagn manze, pa pe ena nanye, enn bouse manze pou zot, pou, et cetera. Donk sa osi, se inportan ki nou solider ant nou, sirtou Moris, kom enn tipti lil avek tou seki pe pase. Nou pa pou rant dan le detay ot ke meteorolozik, me napa ke meteo, ena enn pake zafer ki pe afekte Moris. Donk, o nivo de la hausse des prix, o nivo de tou, kwa. Donk, vwala. Donk, anfin, bref. A partir de, bon apremidi, misie Lion. A partir demin, mo met enn pano lor mo pie, mo dir avoka a vann. Wi. Non, non, mo osi, mo konn enn dimoun ti fer sa, hein. E mem kan to pa la, li rantre, li kas kiksoz dan to lakour. Me zour ki to demann li, li dir to bizin aste. Wi, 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 toutafe. Ala kot mantalite la, li sanze ek vwazin, vwazinn la, parski lerla, ki arive, to krwar, sa gate depi la, lantant la. Exactement, exactement. Mwa, mo kone lontan kouma sa ti ete, lontan, sa ti enn mervey, mo krwar, ti enn mervey. Mwa, donk, se vre ke nou, lavoka la, bann pie avoka la, be, ena dimoun inn deza vinn demann nou, be, eski li kapav gagn de zavoka? Mo dir, bon, ba, si ou anvi, mwa, mo dir, si ou le monte, monte, al kase. Al kase, pran ou pe ale. Li monte, li al kase, li pe ale, li pran enn tant zavoka, li pe ale. Koumsa, hein, donk se par tant, par tant nou ti donn kado. Me zame ti ena peye. Epi mo vwazin osi, bon, li ti, kouma mo dir zot, mo vwazin la, sa, li ti met soz ar nou, dir nou, swadizan nou ti bizin vinn netway so lakour, mo dir non, pena sime. Donk, be, kan ti ena, li ti pran, li, si, li ti ena zavoka, li ti konsome, hein. Ba wi, li ti konsome bien. Donk, sa va, kwa. E tou bann dimoun pase vinn pran. E pli zot pran, pli mo trouv pie la raporte. Pie la inn grandi, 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 grandi. Be wi, me kot gran dimoun la mem dir twa, pli to done, pli to resevwar. Wi, e pie la parey. Apre, mo ti ena, kot mo lot matant, ti ena, a Pointe aux Sables, nou ti ena pie bilinbi, parey. Ti ena pie tamarin. Tamarin osi ki donn boukou. Oh, se inpresionan sa, ok? Mang, ti ena mang, ziska mang tom lor lakaz, e tanto mo dormi kot mo matant, mang tom lor, bala, bala, bala. E tang si ti ena, tang si ti ena, tang si ti ena boukou ki al kot vwazin. Wi, be, se ena, epi ena boukou tang parski nou ena bann saser, bann saser profesionel ki al Moris ki devaliz tousala, alor. Donk, sa inn vinn, koman on di sa? Tang inn vinn misie. Tang inn vinn misie. Bann trik en voie de disparition, bann animaux en voie de disparition maintenant, sa. Bien bizin, bien bizin, bien bizin, bien bizin, bien bizin. Bizin petet sever lor bann tang la, parski tang pe vinn, pe disparet tro boukou. Ok, ben, en tout cas, nou remersie twa, bien sûr. De toute façon, comme toujours, présente sur la radio 230. Epi, nou met enn ti sega, apre nou ale, mo les twa al fer tes emplettes. Parski apre, pou ena, mo krwar pou ena enn lot, pou ena Nostalgie pou vini apre la, ok? Donc, les gens qui veulent se connecter sur le site, si zot anvi bann ti sante Nostalgie, al ekoute, be, zot pou tann sa san problem. Nou avoy sa ti sega la, me sa kou la, taler la, mo ti gagn li san so, parski so son, mo krwar, ti enn tipe mwin bien la, mo krwar mo pou gagn li enn tipe mie, parski mo ena li an so son. Vwala. Mo les sa pou zot. Ekout mwa sa pou termine. Ayo mo vwazin, arete vey mo zafer. To pe tro mel twa dan bann zafer ki pa konsern twa. Ayo mo vwazin, arete port mwa loner. Arete mel to nene dan kales kase. Mo vwazin pe fer koumadir linn tro abitie. Li pe rod problem, li pa kone ar ki linn gagn zafer. So seve kouma pay de fer resanble fouzer. Sitan ki li okipe ar vey tou zafer. Mo pe dir ou dimoun la gagn move lapintir. Me zour an zour, li pe port mwa loner. Letan mo get so figir, mo gagn mal oker. Mwa dire mo frer, mo finn trouv Lisifer. Ayo mo vwazin, arete vey mo zafer. To pe tro mel twa dan bann zafer ki pa konsern twa. Ayo mo vwazin, arete port mwa loner. Arete mel to nene dan kales kase. A sak fwa ki li trouv mwa sorti lor sime, mwa dire ki li mank lokipasion. Li bizin avans so rido pou li gagn louke. Kone ki pe pase pou li al rakonte. Al vaye devan ou laport avan ki ou pe koz mo koze. Parski dan ou lakaz, ena seki pa bon. Bal boulou ki ou pe sarye malgre ou konn laverite. Telman pwa la tro lour, ou pa gagn rakonte. Ayo mo vwazin, aret vey mo zafer. To pe tro mel twa dan bann zafer ki pa konsern twa. Ayo mo vwazin, arete port mwa loner. Arete mel to nene dan kales kase. Ayo mo vwazin, arete vey mo zafer. To pe tro mel twa dan bann zafer ki pa konsern twa. Ayo mo vwazin, arete port mwa loner. Arete mel to nene dan kales kase. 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 Bon, voilà, nou ariv a la fin. Donk, nou dir enn tipe, nou dir orevwar a tou nou bann oditer, e a Marie-Rosine osi, a Maurice. E donk, e a Marie-Line, orevwar. Alor, mo les twa dir enn ti mo aux auditeurs et à tout le monde. Bien sûr, bien sûr. Mo tiens à saluer tou bann personn, tou bann partisipan e tou bann ki finn ekout Radio 230. E nou retrouv zot la prochaine fois. E osi a 5 heures, 5 heures, sa ve dir si nou al lor sit radio230.com, ziska 20 heures, nou kapav ekout ankor bann lezot lamizik. Vwala, bann mizik nostalzi de nou bann dantan, et cetera. Donk, nou pou termine la. Vwala. E anplis, bon, alor, mo ena zis enn ti soz a fer, bien, zot inn bien rekonet ke se le premie prodiksion e klip, pou le klip la, donk Ayo mo vwazin, ki zot kapav retrouve sur les plateformes YouTube, et cetera. Donk, prodiksion Radio 230. Mo krwar nou devine kisannla sa, sa voler lagitar, sa dimoun vwazin ki inpe soz la, hein? Inpe kontan louk-louke. Vwazin kontan louk-louke. Donk vwala, be mo swet zot enn bonn sware, bonn semenn, atansion a Moris, i ple, i ple, i ple, mo tann dir ena enn lot pe vini deryer. Donk si zame dan zot al fer enn ti letour, zot trouv sa dimoun ki nou pe rode la, sa alert ki nou pe pase la, be fer nou kone, fer nou kone antouka, hein. Donk antouka, mo swet zot, ben, bonne semaine et bonne journée à tous. Au revoir à tous. Au revoir. Bonne fête de dimanche. Au revoir. Kouma mo papa trap so lagitar, mo granmama li sant so roman, sakenn a son tour nou sante, sa mem manier nou ti amize. Kouma mo papa trap so lagitar, mo granmama li sant so roman, sakenn a son tour nou sante, sa mem manier nou ti amize. Mo papa rakonte, la mo mama rakonte, mwa mo la pou ekoute, ala mo isi rakonte.